gant Loïc Grobol an savet un troer MG-fre, an rase a skoazel, a blantat tiz pleustri. De la rede era muioc'h a effet evit ur c'horpus a vent anvel. Glaret? Neuze, gelaran neuze, penaos a labour a raen evit a begoual, a c'hell bez a kaset deus un tual evit an dioren niverel. Me pez zo evit kaout o skouer mosse, meus me de skrivar, an deus iskouez d'or pez meus d'ober a zindan, barz a c'hod. Ze a ran a boue pemzek blau, monsieur. J'ai une tendinite, moi. Michérel. Bon, evit kaouze, golarit, a da navezout a rid a us ar frazen e brezonek, a varler, evit ma viche klikap a le dindan, meus de skriv a me, ba kea var ar bajen an al ar. Palenit se hag etu klika, meus me laket o chomler deus ar klikma, a liam a gas d'ar bajen an vet ini. Hag an ze evit pa. Eh ben, just a war. Mon ovon deus iskouez d'or penaos ChatGPT a ra an dras evidon, bremañ. Ya, setu, zezo ur c'hemadur, l'émission, puger un hiver en unan, bout daoutri, etc. vid a real, a ze an droidigez a bez, hag ur c'hod bennak, evit a dana vezout a référence a niveren ar bajen a tout. Gant ur promp a yamat, meus gelet kelen fin redi ChatGPT d'ober ze. Neuze meus la e galek memeus, pugur kompren a galek kaji memeus vid ar saozneg bremañ. Tu es un linguiste spécialiste du breton, ta tâche, ça va être d'annoter, etc. Neuze beptol, neuze la randin, beptol evelez ze, ar frazen e brezhoneg hag ar référence, peus da lakad ar memeus frazen en un dolen, gant an douar e propit d'ober, a da lakad war an dolen. Diskouezet meus ze 6 kwech da eul, neuze gant frazennoù dizinvel, blablabla, bla, tchoum. A bremañ, mont a ran d'en traoñ, varler ar promp ze, ne ket ken difficil ze, golarit neus nitra difficil barz an dras. Roet meus da ar frazen hag e gwest. Ba, faziou ra, me golarit mat, dija gant tout an dras en eus gret, an amzer rodin, fin. Un drederen deus an amzer a bas an bremañ de evit ober peptolen. Oh, tambet. Version tripik pem zo publik. Pez zo vid ar brezhoneg avec e dreist. A pevar peus de beia tri war nugen. Bob mis? Ya, 3 euro war nugen. Bob mis. Evit de labour ne ket kalz. A servijou dara vid traoal. Ze, daoudin lar, mizou laouen de lar d'or a ze zo a goumanan, a ze zo be profet din gant breiz niverel a rana a reom ouzhpenn gant tudal. A ze zo interesant kenan, peogwir e c'hellom gwelout an traoù fin neus kavet a real, evit lakanan de labourat, evit krouiñ traoù niverel vid ar brezhoneg. Ze me vour an dras, a vechou velan gweltaz oc'h implij an traoù hag velan a kavet traoù fin, quoi, se zo dreist. Pa jonjam bremañ, bouvo peta vegret deus an nas. Oh là là. Breiz niverel zo vont de oza un dra evit da stum pojou e brezhoneg e
Peta eo no al. Dataton al? Petra? Dataton al? Un dataton al, mais du ben ar vouez bremañ. Evit lingua libri, quoi.